Uccen d uyaziḍ. Yiwwas, uccay d uyaziḍ, inigen inig ameqqran, ḍilen idurar d tɣaltin, acḥal d tamurt d-nudan. Ass-n yeɣli-d fell-asen, ad ten-iḥaz yiḍ di teẓgi. Ɣer yiwet n tasaft akken, ad yeɛnu uyaziḍ yali. Deg uccay yekcem s uruz, ɣer daxel-is ad yeddari. Iɛas lhezz n lehẓuẓ, akk iḍ d netta akkenni. Akken d-issenqer lefjer, qquɛ ihuz afriwen-is, isɣugu wi bɣan yekker, d tagi d tafellaḥt-is. Urɛad yessali tuddna-s, yewweḍ-it wuccen ar lǧedra. A tagerjumt-ik ina, taɣect-ik acḥal telha! S kra n win i d as-yeslan, yewweḍ-d wul-is taẓallit. Isemmeḥ di kra yellan, iruḥ yeddem taẓerbit. Akken d-sliɣ i ṣṣut-is, ndekwaleɣ-d seg yiḍes. Ad iruḥ ala aḍar-is, d acu n lfayda i deg-s? Tura mi d tuddna tekfa, ers-d a lḥaǧ ad neẓẓal, Rebbi di lqaɛa i yella, i lmendad ay abuhal. Ad t-id-imuqel uyaziḍ, deg swaḥed ifhem kulci. D aqerru-s i t-id-yewwin, mačči d ṭṭaɛa n Rebbi. Ini-as atan umrabeḍ deg uruz-ik qqareɣ, ad t-id-tessekreḍ si leɛḍil ar d anersa. Iḍil akka Si Mḥemmed, s uruz yellan di lǧedra, iḍher cwiṭ yeṭṭes, iɛuss ṭul n yiḍ yeɛya. Yebda wuccen yettergigi, yeqqar i uyaziḍ: "Rǧu, ad d-aɣaleḍ a weddi, ar d-uɣaleɣ a Dda Maɛmu." Ad ixdem akka yenser, am tlafsa deg usɣar. Iruḥ ur s-iban later, la deg udrar, la deg uzaɣar.